Triana. Tulala pa, bagong gising eh. Donut takes Ako na. This is the new Manila Zoo. Ibang-iba na talaga. Grabe na po. Where are you? Bebe? Hawak. Hi. Tingnan natin ito. Makakatakot naman po. Happy feet? White tiger. Ayun oh. Ayun, nakatulog si tayo. Tayo si taas mo. Taas mo sa parang makikita. Tiger! Kumaway yan. Huwag niyo siya istorboy, sarap ng tulog. Hi, tiger! That's funny. That's funny. Why funny? Kabuk ka eh. Mama Tiger. Mamoy? Bad Tiger. Oh, babay na to tiger. Babay na. Bad tiger. Bye bye tiger. No, not bad tiger. Sige na. Ang laki naman pala niyan. Hi. Wala silang giraffe? They don't have giraffe. Ba't may giraffe doon? Kasi dati walang zebra. Namoy na. Namoy. Namoy na, namoy. Namoy. She's walking again. Looking again. Walking again. She's looking for Triana. Huh? Looking for Triana? Say, where's Triana, my friend? Going down, I'm going down, down, down. Ito pala eh. Ayun o. Kala ko naman. Selfie kayo sa'yo. Ayan. Ayun o. Ang mukha. Naiyak ako. Kalapati yan eh. Yan natin yung nandun sa atin eh. Pagbuto ka. Parang kalapati lang. Eh, isang kulit to, ang ganda. May pula dito sa dibdib. Ang bleeding heart pigeon. Ah, peacock nga. Peacock. Ang ganda. Isa. Bleeding Ayan o, yan o. Near threatened. Ano pa?
Papa-picture dito. Hmm? Ang ganda oh. Ganda. Krokodilo. Ayaw! No, Moy! Nalako pala eh! No, Moy! Tulong. Kasi lang? Hindi nagalaw. Galaw yung buto tayo. Ay, galaw mo. No! Picture! Picture with mama. Ito. Takot ang uy, Andrew, may gulo doon. Yay! May supa tayo na... Hashtag naman. Ang galing. Gano'n. Swimming. Swimming. Crocodile. Pagis kita dyan. Let's go na. Aviary. Yung duck, ayun. Where's the duck, baby? Can you tell me where's the duck? Point at the duck. Isda. Hindi naman nakatingin. Fly. Like a butterfly. I love it. Naman pala kayo talaga. I love it. Yung ano, sweet. So sweet, baby. Sweet. Triana, laki. Triana, laki. Yan. Okay naman ito. Si Bebe. Yung sapatos. ano. Ganda ng sapatos mo. Pulo pa parang manika. Go, bebe. Yung intelligent.